Тогошні новини Гомельщини у матеріалах кореспондента у телерадіокомпанії «Гомель». У студії Наталія Ігнатенко. Добрий вечір. Сьогодні з візитом у Гомелі знаходиться делегація Ліванської республіки на чолі з губернатором провінції Бейрут Зіядом Чабібом. Головна мета приїзду – наладити співпрацівництво поміж регіонами двох країн. Під час зустрічі зі старшинею Гомельського облвиконкома Володимиром Дворником обмірковувалися можливі шляхи взаємодії. Основна сфера інтересів – будівництво і туризм. Для делегації Ліванської республіки це перший візит у нашу область. Тут заміжні гості пробудуть кілька днів. За гэты час яны ознайомяцца з прамысловым патэнцыялам, сустрэнуцца з дзелавымі коламі і разгледзяць напрамкі турыстычнага развіцця рэгіёна. Я верю в наше взаимовыгодное сотрудничество. Я полон энтузиазма для развития наших отношений. И я верю, что динамизм арабского народа и стабильность вашей страны, они могут положить начало нашей успешной истории. У програмі знаходження делегації – наведування свободної економічної зони «Гомель-Ратон», інститута «Гомель-Проєкт», відкритого акціонерного товариства «Спартак» і інших підприємств міста. Окремо того, у Гомельському відділенні Білоруської гандльово-промислової палати пройдуть ділові перемови, після яких є вірогодність, що першопочатковий спіс напрамків супрацовництва стане довжейшим. І у протяг теми міжнародного супрацовництва. Делегація викладчиків вищих навчальних установ Японії наведала Хойницький район. Заміжних гостей цікавить комплекс мероприємств по перадольванні наступствів аварії на Чорнобильській АЕС. У центрі уваги – промислові і соціально значні об'єкти району. Подробязності візиту у матеріалі Дмитрія Котова. Амаль 30 років пройшло со дня, коли відбулася саме масштабна техногенна катастрофа 20-го стагоддя. Хойницький район відноситься до найбільш потерпілих у виніку аварії на ЧАЕС. Коли місцеві жихари узгадують події той давніни, кажуть, що тоді мало хто вірив у поспіхову будучиню. Але негативні прогнози не справдилися. Зусім наадворот. Район живе і розвивається. Створюються умови для праці і відпочинку, іде модернізація витворчості, з'являються нові об'єкти соціальної інфраструктури. 4,5 роки тому, після аварії на АЕС, з проблемою радіаційного забруджування сутикнулися і в Японії. За становчим опитом її вирішення, місцеві спеціалісти накерувалися на Гомельщину. Після кожної поїздки, перший раз вони приїжджали, ми ділилися опитом, який вже наработан за ці роки у нас. І от сьогодні при зустрічі вони розказують те, що вже у них теж змінилось. І то відселення, і 30-кілометрова зона. Цікавість японські викладчики виказують у тим ліку і до екологічного виховання подростаючого покоління. З гетої мети вони навідують Стралічевську середню школу. На занятках гуртка по радіаційній безпеці гості назирають, яких поспіхів досягнули місцеві наставники і їх вушні. Звісно, нас дуже поразив кружок, який організован на базі даної школи. Діти умеют сами измерять радионуклиды в продуктах питания. Это, как мы считаем, очень полезный навык. На уроках в Японии рассказывают о радиационной безопасности, но ничего подобного нет. Вядомая цікавость японской делегации не обмежевывается питаниями эдукации. У центре уваги – промысловость и сельская господарка. В Украине у заходящего солнца сутыкнулись с проблемой изменьшения колькости насильства у вёсках и невеликих городах, связанной с миграцией молоди. Особливо она острая на забрудженных территориях. И на думку японских выкладчиков, в опыт Хойницкого района у ее вырешении будет так само корыстным. Дмитрий Котов, Юлия Хорошина, Александр Александронец, телерадиокомпания. Компанія «Гомель», Хойницький район. Модернізація витворчості дозволяє підприємствам Гомельської області виходити на нові ринки і приймати уділ у масштабних міжнародних проєктах, що у свою чергу повинно становчим чином повпливати на терміни окупності укладених сродків. Нові витворчості і нові можливості у матеріалі наших кореспондентів. На протягу усяго одного месяца удел у кермаши белорусских товаров у Новосибирску и наведывание с деловым визитом Китая. У открытом акционерном товаристве «Спартак» сегодня активно пропануть свою продукцию у разных регионах света. При этом тут перекананы. Без модернизации вытворчести и выпуску новой продукции, якая запотребована на внешних рынках, ничего не отрымается. Иншая справа, что реализовать программу модернизации предприемства, якая различена на период до 2020 года, можно было бы и больше худко. Але своих сродков не хапая, а сучасные
банковские кредиты вельми уже дорогие. Хоть у любым выпадку, от своих планов тут отмовляться не збираются. Дарыши, амаль 15% вырабленной продукции поставляется на экспорт. Причем у опошний час администрация «Спартака» активно шукая новых партнеров. Наработаны новые контракты, уже подписаны с такими странами, как Китайская Народная Республика. Кроме того, мы в этом году закрепились и начали более плотно работать с странами Средней Азии, такими как Узбекистан, Туркменистан, Кыргызстан. Кроме того, мы сегодня подписали и продлили на следующий год договорные отношения с Азербайджаном и Монголией. Вот на эти страны мы сегодня в первую очередь планируем поставки нашей новой продукции. Сегодня на территории центрального района Гомеля около 20 промысловых предприятий. У местной администрации лишь что проводить модернизацию необходимо только у тем выпадку, когда для этого есть реальная потребность. Урешті укладенные сроки повинны обовязково окупиться, а для этого необходимо спочатку пролишить рынки сбыту. В усиляким разе миновито так зробили у акционерном товаристве Коминтерн. Новые коллекции гомельшан оказались запотребованными у Заходней Европе. Он сейчас очень плотно работает по реализации своей продукции в направлении Западной Европы. И уже есть первые результаты, это и Польша, и Германия. И мы надеемся, что это направление будет и дальше развиваться у Коминтерна. Если, допустим, взять завод станка «Гомель», завода Миникирова, тоже была большая зависимость от российского направления. Мы от него не уходим. Сейчас прорабатывается вопрос участия завода Кирова в так называемом знаменитом Челябинском кластере машиностроения. Это большая группа предприятий, занимающихся производством станков. А кроме того, в настоящее время завод Кирова ведет переговоры с кубинской стороной о поставке большой партии станкостроения именно в Кубу. Это впервые в истории этого предприятия. И шансы, то, что такой будет проект реализовываться, очень высоки. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, Телерадо, компания «Гомель». Про перспективы развития центрального района Гомеля пойде размова завтра у программы «Диалог». Гостем студии станет керовник администрации района Андрей Горбачев. Программа выйдет в эфир на телеканале «Беларусь-2» в 18:05. Онлайн-трансляция доступна на сайте tvrgomel.by. Свои питания вы можете адресовать гостю программы по номеру телефона прямого эфира у Гомеля 77-68-45. До інших тем. Яще один інтернет-продавець, який організував гандаль у соціальних сетках, позбавився свого нелегального бізнесу. Магчима, по рішенні суда 20-годовая гамельчанка застанеться і без товару на суму більше як 250 мільйонів рублів. У виніку контрольної операції, податкової інспекції і управління по боротьбі з економічними злочинствами спинені гандаль товарами секонд-хенд заміжної витворчості. Правоохоронники провели контрольну закупку і доказали факт незаконного предпримальництва. Бізнес про соціальні сітки організувала жихарка Гомеля. Речі заховувала во власної квартири. При догляді гэтага жилого складу оперативники конфіскували каля 700 кілограмів одіння, а так само абутак і аксесуари. Як давно порушальниця займалася незаконним гандлем, яще треба висвітліть. Товар накіруваний на заховування до прийняття відповідного рішення суда. В отношении нарушителя, это 20-летняя жительница города Гомеля, составлен административный протокол за нарушение статьи 12.7, часть 1 прим. Кодекса Республики Беларусь об административных правонарушениях. Санкция статьи предусматривает штраф в размере до 100 базовых величин с конфискацией или без конфискации изъятого товара. Протягиваем выпуск. У высших навучальных установах в области шукают новые шляхи работы с потенциальными абитуриентами. У Белорусском державном университете транспорта провели познавальный тур, на який запросили старшеклассников с Гомеля, Жлобина, Речицы и Могилева. Что с этого отрымалося, ведая Олег Сенцюров. На недохоп абитуриентов у Белорусском державном университете транспорта не скардится. У этом научальном ходе, например, на особенной специальности конкурс складал свыше 4 человек на место. Правда, это не значит, что тут не затекавлены у еще больше подрыхтованных абитуриентах. Университет, кажут, дает широкие теоретичные и практичные веды, а лишь и студенты повинны иметь такую подрыхтовку, как анализовать великий объем информации и робить адекватные выводы. Познавальный тур – это возможность на протягу 1,5 часа доведаться не только назвах існуючих факультетов, але и ознайомиться с некоторыми их особливостями, не деталево зрозумело, але хопить, каб скласти уявление. Провести и поучаствовать в экспериментах, которые проводят с ними магистранты и преподаватели. Они им очень доступно объясняют отдельные особенности специальности.
У Білоруському державному університеті транспорту кажуть, що готові поділитися опитом з іншими ВНУ. Урешті задача у всіх одна – професійна орієнтація старшокласників, щоб і вибір робили свідомо і працювали потім по отриманій спеціальності. Увогулі познавальний тур по університеті у нічим нагадує гульню. На одним факультеті необхідно намалювати 3D-фігуру, на другим – знайти свій мінерал. Головне, щоб було справді цікаво і корисно. Будуть ще приїзди, почему по весні очередну партію привезем, поэтому полностью девятиклассников привезем в перспективе, чтобы они полностью представляли, что такое Белорусский государственный университет. Хоть только познавальным туром у Белорусском державном университете транспорту обмежевываться не собираются и уже распрацевали для потенциальных абитуриентов новую программу с наведыванием былого карцера для непослухмяных студентов, подземельев и инших незвычайных мест. Тем больше, что у будинках установы их хапая. Увогуле, профессийная ориентация ведется уже не один год, а тому, как затекавить будущих студентов, необходимо постоянно шукать нечто новое. 30 листопада у Белорусском державном университете транспорту пройдет історичний квест. Справа у тим, що значна частка установи знаходиться у будинку былої мужчинської гімназії, яка існувала з 1898 року. Організатори запевнюють, можна буде довідатися вельми шмат цікавого з городської історії. Олег Сінтеров, Валерій Гопайко, телерадіокомпанія «Гомель». Гомельское областное отделение Союза письменников Беларуси рыхтуется отзначить 10-годовый юбилей. Открыла марафон мероприемства у примеркованных до этой подеи творчая акция «Тыдень с доброй книгой». У ее межах литераторы сустренутся с вучнями агульноэдукационных школ, проведут творчие сустречи, презентации и майстер-классы. Катерина Сапельникова побывала на одной из сустреч. Гэты тыдзень для літаратараў Гомельшчыны будзе насычаным на падзеі. Яны адзначаць 10-годзе са дня стварэння абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі і прымуць гасцей, якія збяруцца на славянскія літаратурныя дажынкі. Гэта міжнародны фестываль свята з удзелам літаратараў Беларусі, Расіі і Украіны. Ён накіраваны на папулярызацыю сучаснай беларускай літаратуры, а таксама на выяўленне і развіццё творчага патэнцыялу маладых аўтараў. Дарэчы, сёлета пісьменнікамі Гомельшчыны выдадзена больш за 20 кніг. За 10 лет Гомельскае аддзяленне Саюза писателей Беларуси выросло больше, чем в 4 раза. Сейчас 52 человека. На протягу 10 годов литературное свято збирает удельников как у Гомеля, так и у районных центрах. Все лето программу вырешили распачать диалогом с юными читачами. Белорусские письменники наведывают школы Гомеля, как познакомить с творами и отказать на пытание подлетков. В наших стенах очень много таких детей, которые пишут что-то, и они, вот, например, не знают, куда они могут отнести свою работу. То есть у них появилась какая-то надежда, может, искра, то, что они могут быть замечены и также развиваться. 5 листопада у Гомеля отбудется урочистый сход, просвеченный 10-годию областного отделения Союза письменников Беларуси и открытие 9-го международного фестивалю свято славянские литературные дожинки. Творчие мероприемства протягнутся до 7 листопада у программы презентация книг, открытие выставы и размовы с коллегами-читачами. Катерина Сапельникова, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель». На гэтым выпуск завершаны. У студыі працавала Наталія Ігнатенка. Усяго добрага і да новых сустрэч у эфіры.